Աստուծոյ խօսքէն պիտի ընթերցեմ Երկրորդ Տիմոթէոս, երկրորդ գլուխին, 19-էն 22 համարներէն։ Այս հատուածը Սրբազան Պօղոս Առաքեալ կը գրէ իր հոգեհարազատ Տիմոթէոսին։ Լսենք կատարեալ հաւատքով։ Բայց Աստուծոյ հաստատ հիմը կը մնայ ու այս կնիքը ունի. Տէրը կը ճանչնայ զանոնք, որ իրն են, եւ անիրաւութենէ մէկդի թող հեռանան բոլոր անոնք, որոնք Քրիստոսի կը պատկանին։ Մեծ տունի մը մէջ ոչ միայն ոսկիէ ու արծաթէ ամաններ կան, այլ նաեւ փայտէ եւ հողէ ամաններ ալ կան։ Ոմանք պատիւի համար են, իսկ ոմանք անարգանքի համար։ Ուստի եթէ մէկը իր անձը այս անարգ բաներէն մաքրէ, անիկա պատուական անօթ մը պիտի ըլլայ սրբուած, իր Տէրոջը պիտանի եւ ամէն բարի գործի համար պատրաստուած։ Երիտասարդական ցանկութիւններէն փախիր եւ հետապնդէ արդարութիւնը, հաւատքը, սէրը եւ խաղաղութիւնը անոնց հետ, որոնք մաքուր սրտով Տէրը կը կանչեն։ Այս վերջին շրջանին, յատկապէս ընդհանրապէս 2026 տարին, մենք բոլորս յափշտակուած ենք նիւթով մը՝ Հայաստանեայց Աւետարանական Եկեղեցիի ծնունդի եւ կամ հիմնադրութեան 180 ամեակ։ Չեմ գիտեր, բաւական լսեցինք, չէ՞, այս թիւին մասին, այս խորհուրդին մասին, այս նիւթին մասին։ Ինչ որտեղ մեզի մտածել կու տայ, որ արդեօք մենք այսօր 180 ամեակ պատկանող եկեղեցիի մը մէկ անբաժան մասն ենք, այլ խօսքով, եկեղեցիին պատմութիւնը կարեւոր է, շատ կարեւոր է, եւ հաւանաբար ատքան ալ հեշտ չէ դէպի անցեալ ու ետեւ նայինք, ինչ որ մեզ բոլորս հպարտութեամբ կը լեցնէ, որովհետեւ այնտեղ կայ հարուստ պատմութիւն, հարուստ անցեալ։ Մենք կը յիշենք մեր հիմնադիրները, մենք կը յիշենք այդտեղ նուիրեալ ծառայողները, մենք կը յիշենք անոնց զոհողութիւնները, մենք անոնց հաւատքը, անոնց վայելած օրհնութիւնները, որոնցմով Աստուած ամբողջ ժողովուրդ մը առաջնորդեց։ Այնտեղ կար կրակը, այնտեղ կար Սուրբ Հոգիին ներգործութիւնը, այնտեղ կար խիղճը, որ հպատակուած էր Աստուծոյ գերակայ խօսքին ճշմարտութեան։ Եւ այնտեղ այդ նուիրեալները 180 տարիներ առաջ, երբ ամբողջովին նուիրուեցան Աստուծոյ խօսքին, արդեօք անոնք կրցած էին տեսնել, թէ գալիքը ինչ պիտի ըլլայ իրենց համար։ Անոնք արդեօք կրցած էին տեսնել ցեղասպանութիւնը մի քանի տասնեակ տարիներ ետք։ Արդեօք անոնք կրցած էին տեսնել հսկայական տարագրութիւն մը հայ ժողովուրդի։ Եւ այս մեզ մեր յիշողութեան հետ ետ կը տանի եւ նաեւ մտածել կու տայ, թէ արդեօք մենք պայմանաւորուած հաւատք կը ձեւակերպենք, թէ ոչ մենք ընդհանրապէս յանձնուիլ է մեր կատարածը եւ մեր կատարելիքը, որովհետեւ ժողովուրդ մը պէտք է յիշէ իր անցեալը, այո, եթէ չյիշէ, իր արմատները մոռնայ, անիկա երկար չի կրնար իր ինքնութիւնը պահել, բայց պատմութիւնը ինքնին արդեօք ապահովութիւն է, եթէ լաւ պատմութիւն ունինք, եթէ լաւ անցեալ ունինք, եթէ հսկայական եկեղեցիներ եւ բազմաթիւ առաքելութիւններ եւ ծառայութիւններ ձեւակերպած ենք, ուրեմն մենք լաւ ենք, ուրեմն մենք ապահով կը մնանք եւ մեր ինքնութիւնը պահպանած կ'ըլլանք։ Արդեօք այդպէս է։ Արդեօք Աստուած կրնայ նաեւ այսօրուան սերունդին մէջ նոր հոգի եւ նոր շունչ փչէ եւ այսօրուան սերունդին յանձնէ նոր պարտականութիւն, նոր յանձնառութիւններ, որքան ալ մենք ունենանք հարուստ պատմութիւն, այդ պատմութիւնը մեզ չի փրկեր այսօր։ Այդ պատմութիւնը ինքնին կրնայ մեզի համար ըլլալ որպէս ներշնչարան, բայց մենք այսօր կատարելիք ունինք, ինչ տեսակ մարդիկ պիտի ըլլանք, ինչպիսի տղաք ու աղջիկներ պիտի ըլլանք Աստուծոյ ձեռքերուն մէջ, որպէսզի Տէրը կարենայ դարձեալ 180 տարի ետք մեզ գործածել իր փառքին համար։ Սիրելիներ, հարցումը այն չէ, որ Պօղոս առաքեալ արդեօք ինչպիսի հարցերով կը դիմէ Տիմոթէոսին, բայց մենք կը նկատենք այն խօսքերը, որ կեանքի ամենադժուար օրերուն մասին էր, երբ որ առաքեալը այլեւս չակերտուած ծերացած էր, երիտասարդ չէր, անիկա Հռոմի բանտին մէջն էր եւ ազատ չէր, անիկա իր դատաստանը կը սպասէր եւ նաեւ իր աչքերով դիտուած իր նահատակութիւնը մօտ էր իր աչքով դիտուած։ Արտաքին հալածանքները կը շարունակուէին, բայց աւելի վտանգաւոր բան մը եկեղեցի մտած էր։ Անիկա կը տեսնէր, որ արդէն ներքին շեղումներ սկսած էր այդ օր եկեղեցիին մէջ։ Կեղծ ուսուցիչներ եկած էին, խառնակութիւններ սկսած էր ձեւ առնել։ Եթէ մարդկային աչքերով նայինք, ամէն ինչ պատճառ էր, որ Պօղոս առաքեալ յուսահատէր, որովհետեւ իր շուրջը գտնուող կացութիւնը այդքան ալ նախանձելի չէ։ Չակերտներ բանանք այստեղ, մեր շուրջը գտնուող պայմանները արդեօք նախանձելի են այսօր։ Չեմ գիտեր, Հայաստանի մէջ, Սփիւռքի մէջ, Սուրիոյ մէջ, Լիբանանի մէջ եւ այլուր, հաւանաբար պիտի տեսնենք, որ դարձեալ ներքին ճնշումներ, ներքին խառնակութիւններ եւ անապահով կացութիւններ կան։ Եթէ մարդկային աչքերով նայինք, մենք ամէն պատճառ ունինք այսօր եւս յուսահատելու։ Բայց, սիրելիներ, ամենակարեւորը գիտէ՞ք ինչ է։ Պօղոս առաքեալ Տիմոթէոսի կ'ըսէ, բայց բառով զատուած, կ'ըսէ, բայց Աստուծոյ հաստատ հիմը կը մնայ։ Որմէ ետքը կը խօսի ինքը երկու կնիքներու մասին։ Ուրեմն շատ կարեւոր է Աստուծոյ հաստատ հիմը։ Այս մէկ նախադասութիւնը կը փոխէ, որովհետեւ մարդիկ կրնան փոխուիլ, սերունդներ կրնան ձախողիլ, ծառայողներ կրնան ընկրկիլ, բայց մենք պիտի գիտնանք, որ հիմը եկեղեցիին ինչն է։ Եկեղեցիին հիմը հաստատ է, եւ եթէ եկեղեցիին հիմը կանգուն է, որովհետեւ Աստուած հաւատարիմ է իր ուխտին մէջ, ուրեմն մենք եկեղեցիով չմտահոգուինք, մենք եկեղեցիին գոյութեամբ չյափշտակուինք, եւ մենք չկարծենք մեր ճարպիկ ձեւերով, մեր զօրաւոր ռազմավարութիւնով, մեր ունեցած կարողութիւններով, ոսկի գործածելով, արծաթ գործածելով, փայտը անտեսելով եւ այլ պիտանի ոչ թանկարժէք ներկայութիւններ երկրորդ լուսանցքային կարեւորութեամբ դիտելով, մենք Աստուծոյ եկեղեցին կը շինենք, մենք Աստուծոյ եկեղեցին կը պահպանենք։ Քաւ լիցի, այդպէս չէ։ Ամենակարեւորը ան է, որ Աստուած ինք հաստատ կը պահէ իր եկեղեցին։ Ու եթէ այստեղ մենք պիտի տեսնենք, որ Աստուած հաստատ կը պահէ եկեղեցին, այդ պարագային մենք պիտի կարենանք տեսնել, որ այդ հիմքը Աստուծոյ Տէր Յիսուս Քրիստոսի փրկագործութիւնն է, անոր համար հաստատ է։ Եւ Քրիստոսի փրկագործութիւնը բոլոր ժամանակներու մէջ իրական է, երէկ, այսօր եւ յաւիտեան։ Եւ եթէ անոր եկեղեցիին մէջ կայ, ուրեմն այսօր պիտի տեսնենք, որ նաեւ աշխարհը մեզ շրջապատած է։ Եթէ աշխարհը շրջապատուած է, ուրեմն այսօր արժէքները կը փոխուին։ Եւ այսօր կը տեսնենք, որ ընտանիքի ըմբռնումները կը փոխուին։ Ճշմարտութիւնները շատերուն համար այլեւս կարծիք կը թուի։ Գիտէք, ճշմարտութեան համար կ'ըսեն, ես կը կարծեմ, որ, ինչ կարեւոր է, ինչ կը կարծես։ Ճշմարտութիւնը ճշմարտութիւն է եւ կարծիքը կարծիք է։ Մեր երիտասարդները այսօր ունին նոր հարցումներ, այսօր ունին նոր իրականութիւններ։ Թուայնացած աշխարհ մը բացուած է, digital world, մեր երիտասարդներուն շուրջ եւ անոնց կեանքին մէջ, եւ մենք կը տեսնենք, որ հազարաւոր տեղեկութիւններ կան բոլոր երիտասարդներուն քով, եւ իրենք իրենց հեռախօսներով կը կարծեն, որ ամէնքը ամէնուն հետ կապուած են, եւ ձեզի ըսեմ այսօր, ամենամիայնակ զգացումը այսօրուան երիտասարդները կ'ապրին։ Կը կարծեն, որ կապուած են, բայց անոնք միայնակ են։ Սիրելիներ, այսօր եկեղեցւոյ նկատմամբ նաեւ կայ հսկայական անտարբերութիւն։ Եւ եկեղեցիին մէջ նաեւ մարդեր կան, որոնք կ'ըսեն. «Ի՞նչ է ապագան մեզի համար պահած, արդեօք գալիք օրերը ի՞նչ պիտի ըլլան»։ Մենք այս հարցումը շատ կը հարցնենք պատերազմի երկիրներուն մէջ։ Ներկան ապրինք եւ գալիք օրերը արդեօք մեզի լաւ օրեր պիտի բերէ՞։ Եւ ասոր մէջ սխալ եպիկուրեան փիլիսոփայութիւն մը նաեւ կը մտնէ, ըսելով. «Վայելէ, օրդ ապրիր, ապահովութիւնդ երաշխաւորուած է», բայց գալիքը Աստուծոյ ձեռքերուն մէջն է, մնա անտարբեր։ Ուրեմն այս անտարբեր ապրելու քաղաքականութիւնը ամէն մէկ երիտասարդը կլանած է։ Վերջին տարիներուն պիտի տեսնենք բազմիցս խորհրդածութիւններ կատարուած են այս նիւթերուն հետ կապուած, մանաւանդ երբ որ Պօղոս առաքեալը կ'առնենք որպէս օրինակ եւ կ'ըսենք անիկա բանտի մէջ էր, բայց բանտին մէջէն կը գրէր, բանտին մէջէն կը յորդորէր, բանտին մէջէն շղթայներով կապուած անիկա կը քաջալերէր բոլոր հաւատացեալները զանազան տեղերէն։ Երբ որ անիկա բանտէն կը գրէր, այսօր պիտի տեսնենք, որ բանտը միայն քարաշէն բանտերը չեն։ Այսօր մեր սերունդը ունի իր բանտը, եւ մենք ունինք մեր բանտերը, ամէն սերունդ իրեն յատուկ բանտով, իր շղթաներով կապուած է։ Երբեմն մեր վախերը մեր բանտերն են, երբեմն ապագայի անորոշութիւնը մեր բանտերն են, եւ շատ անգամ տնտեսական դժուարութիւնը մեր բանտն է, պատերազմներու յիշողութիւնները մեր բանտն են, եւ արտաքին գաղթը, ցաւը նաեւ բանտեր են։ Մարդիկ, որոնք կորսնցուցած են վաղուան նկատմամբ վստահութիւնը եւ ապահովութիւնը, այս իրենց համար բանտ է։ Մենք երբեք այսքան կապուած չենք իրարու հետ, բայց նոյն ատեն երբեք այսքան միայնակ եղած չենք։ Մենք երբեք այսքան տեղեկութիւն չենք ունեցած, բայց երբեք այսքան շփոթած կեանքեր չենք ապրած։ Երբեք այսքան ձայներ չէ խօսած մեր երիտասարդներուն զանազան աղբիւրներէ, բայց երբեք այսքան դժուար չէ եղած բարի հովիւին ձայնը լսել։ Եկեղեցին եւս, սիրելիներ, ունի իր բանտը։ Եկեղեցին, որուն անդամ ենք մենք, պիտի տեսնենք, որ անիկա նաեւ ունի իր բանտը։ Հաւանաբար եկեղեցին իր կառոյցներով կը զբաղուի, եկեղեցին իր ծրագիրներով եւ վարչական գործերով, եւ կը մոռնայ այն կոչումը, որ Աստուած կանչած է իր եկեղեցին։ Կարելի՞ է այսքան սիրել անցեալը, կարելի՞ է յիշել 180 տարուայ մեր փառահեղ պատմութիւնը, կարելի՞ է, սիրելիներ, ապագան մոռնալ եւ հետեւեալ հարցումը անտեսել, որ ինչ ապագայ ունի եկեղեցին։ Եկեղեցիին ապագան Քրիստոսի հաւատարմութիւնն է։ Եկեղեցիի ապագան Աստուծոյ հաստատ հիմն է, որ մեզի համար արդէն ներկայացուած է։ Կարեւոր է, որ մենք անդրադառնանք, թէ մեր տեսակաւոր բանտերուն մէջ ազատ արձակողը մեզ Քրիստոսի յարուցեալ զօրութիւնն է։ Եւ այժմ այստեղ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Մեծ տան մէջ բազմաթիւ անօթներ կան»։ Չ'ըսեր պալատներու մէջ բազմաթիւ անօթներ կան, քանի որ անիկա կը խօսի ոսկիի անօթներու մասին, կը խօսի արծաթի անօթներու մասին, ուրեմն պալատական անօթներու մասին կը խօսի։ Ոչ։ Ինչո՞ւ համար անիկա չի խօսիր կառոյցներու մասին, անիկա կ'ըսէ տուն։ Եթէ տուն է, ուրեմն մենք պիտի գիտնանք, որ տուն է, որովհետեւ Աստուած ընտանիք կը փնտռէ։ Տունին մէջ ընտանիքը կ'ապրի միասին։ Ուրեմն ընտանիքը ամենակարեւոր բանն է այստեղ։ Աստուած ընտանիք ունի եւ Աստուած իր ընտանիքին հովանի է, անոր մէջ բոլորս կը բնակինք իր շնորհքով, բայց նոյն ատեն բոլորս կը տարբերուինք մեր կարողութիւններով։ Յիշեցնենք իրարու, եթէ Աստուած մեր կարողութիւնները պիտի տեսնէր եւ եթէ մեր կարողութիւններով պիտի դատէր, այն ատեն մենք աւելի կարողութիւններ զարգացնելու արհեստավարժական մեթոդներու պիտի հետեւէինք, բայց Աստուած հետաքրքրուած չէ մեր կարողութիւններով, որովհետեւ եթէ կարողութիւններն են կարեւորը, այն ատեն քու կարողութիւններովդ կատարելիք գործերը կը դառնան կարեւոր։ Աստուած կ'ըսէ. «Իմ գործս է կարեւոր»։ Աստուած կ'ըսէ. «Ես եմ կարեւոր, ես հիմա կը փնտռեմ անօթներ, որոնց միջոցով իմ գործս կը կատարեմ»։ Մենք կը շուարինք երբեմն եկեղեցիի մէջ, կը կարծենք լաւ skills եթէ ունենանք, եթէ լաւ կարողութիւններ ունենանք, լաւ միջոցներ, լաւ նիւթական աղբիւրներ, աւելի լաւ գործ կ'ընէ եկեղեցին։ Սիրելիներ, Աստուծոյ քաղաքականութիւնը, Աստուծոյ ռազմավարութիւնը, strategy-ն ատիկա չէ եւ այդպէս չէ։ Աստուած կը փնտռէ սրբուած մարդեր, որպէսզի անոնց միջոցով Աստուած իր յաւիտենական գործը շարունակէ։ Արդեօք մենք Աստուծոյ ձեռքերուն մէջ պիտանի ամաններ պիտի ըլլանք։ Շատ անգամ Աստուծմէ կը խնդրենք կարողութիւններ, բայց Աստուած կ'ըսէ. «Կարողութիւններէն աւելին ինծի համար պէտք է քու սիրտը, քու սրտի մաքրութիւնը, քու մտքի մաքրութիւնը»։ Հոս է որ ես կը տեսնեմ հայ աւետարանական եկեղեցւոյ ճշմարիտ ժառանգութիւնը, որ մեզի հասած է։ Ուրեմն մենք այս փոխուած սրտի, մաքրուած սրտի սկզբունքը ընդունինք որպէս ժառանգութիւն եւ այս ժառանգութիւնով մենք շարունակենք։ Բնականաբար կը յիշենք 1846 թուականը, կը յիշենք մեր նախնիները, կը յիշենք մեր դպրոցները, կը յիշենք մեր հրատարակչական կեդրոնները, կը յիշենք մեր կրթական եւ ազգային ծառայութիւնները։ Այս բոլորը իրենց ժամանակին Աստուած հրաւիրեց, որպէսզի իր պտուղը տայ։ Բայց այսօր, եթէ մենք մեր խիղճը չենք հպատակեցուցած Աստուծոյ խօսքին, ու եթէ այսօրուայ մեր միտքը Աստուծոյ գոյութիւնով չէ շաղախուած, եւ այն ատեն ի՞նչպէս պիտի ակնկալենք, որ 180 տարի ետքը այս սերունդը պիտի արձանագրէ ու պիտի գրէ 181 տարուան պատմութիւնը։ Ի՞նչպիսի պատմութիւն պիտի գրենք մենք, որպէս ներկայ սերունդ։ Այս է մեր ժառանգութիւնը, սիրելիներ, մենք պատմութիւնով կը հիանանք, այո, բայց նոյն ատեն Աստուած մեր սերունդը կը հրաւիրէ հաւատարիմ ծառայութեան։ Աստուած կը հրաւիրէ մեր սերունդը մաքուր խղճմտանքի։ Աստուած կը հրաւիրէ մեզ ըլլալու մեր պատկանած եկեղեցիներուն մէջ անօթներ, ամաններ, պարապ ամաններ, որպէսզի Հոգին լեցնէ այդ ամանը եւ Աստուած գործածէ հոգիներու փրկութեան համար, Աստուած գործածէ բարի գործ կատարելու համար, Աստուած գործածէ արդարութիւն գործելու համար, Աստուած մեզ գործածէ մեր գտնուած ընկերութիւններու մէջ, անիրաւ աշխարհի մէջ, իրաւունք ընելու համար եւ աղքատին ու տնանկին տիրութիւն ընելու համար, որբին եւ որբեւարիին կողքին կենալու համար, եւ այս բոլորը այսօր Աստուած մեզմէ իւրաքանչիւրին կը հրաւիրէ, սիրելիներ։ Խնդիրը այդ չէ, որ ես որքան կարողութիւն ունիմ, որքան հսկայական ազդեցութիւն ունիմ իմ ծառայած եկեղեցիիս մէջ, իմ պատկանած եկեղեցիիս մէջ, հարցումը հետեւեալն է. Աստուած կրնա՞յ քեզի վստահիլ քու ընտանիքդ։ Աստուած քեզի կրնա՞յ վստահիլ եկեղեցիի մէջ ծառայութիւն մը։ Աստուած դժուար ժամանակի մը մէջ քեզ կրնա՞յ գործածել մխիթարութիւն ըլլալու անմխիթար մէկու մը։ Աստուած եկեղեցիի մէջ կրնա՞յ քեզի նոր առաքելութիւն մը վստահիլ։ Ինչո՞վ մտահոգուած ենք մենք։ Ի՞նչ բաները բազմացնելու, հաստատելու եւ բիւրեղացնելու ետեւէ եղած ենք։ Աստուած մեր սիրտն է որ կ'ուզէ, մեր միտքը, մեր պատասխանատուութիւնը եւ մեր նուիրումը Աստուծոյ համար ամէն բանէ աւելի կարեւոր է, սիրելիներ։ Ուրեմն այսօր եկեղեցիին ապագան կը կառուցուի այս տղոց ու աղջիկներուն միջոցով, իրենց կեանքը յանձնելով ապագան կը ճշդէ Աստուած։ Այդ պատճառով Պօղոս չորս բառերով կը նկարագրէ Աստուծոյ գործածելի մարդը՝ սրբուած, պատուոյ անօթ որպէս, սիրով լեցուած եւ մխիթարութեամբ շրջապատուած։ Եթէ այս է, ուրեմն այսօր ես որոշում պէտք է առնեմ։ Չի բաւեր, որ ես պատկանիմ 180 տարուայ փառահեղ պատմութիւն ունեցող Հայաստանեայց Աւետարանական եկեղեցիին, հապա նաեւ ես այդ պատմութենէն անդին ինծի յանձնուած առաքելութիւնը պէտք է կարենամ գործադրել ի հեճուկս ամէն տեսակի բանտարկութիւններու, որու մէջն եմ ես, ամէն տեսակի կապուածութիւններու, որուն առջեւ ես կեցած եմ։ Տէրը այսօր մեզ ազատ արձակելու կը հրաւիրէ։ Պօղոս առաքեալ բանտի մէջ եւ շղթաներով կապուած, ես կը կարծեմ, ամենէ ազատ մարդն էր խօսելու, քաջալերելու, յորդորելու եւ նոյնիսկ իր կապուած շղթաներով եկեղեցիներ հիմնելով։ Այսօր մենք այս ազատութեան մէջ, այսօր մենք մեր ունեցած հնարաւորութիւններուն դիմաց, այսօր այս ճոխութեան մէջ Ի՞նչն է որ կը պակսի մեզի, բացի այն, որ Աստուծոյ ձեռքերուն մէջ ըլլամ նուիրուած անօթներ, ամաններ, Սուրբ Հոգիով լեցուած։ Տէրոջը գործը մենք պիտի չի պահպանենք, որովհետեւ Աստուած ինք տէրն է իր գործին։ Եկեղեցիին տէրը, եկեղեցիին հիմը ու եկեղեցիին գլուխը Տէր Յիսուս Քրիստոսի փրկագործութիւնն է, սիրելիներ։ Ուրեմն մենք չի մտահոգուինք եկեղեցիին գոյութենական պատճառով։ Մենք մտահոգուինք, թէ արդեօք այդ եկեղեցիին մէջ ես ինչ առաքելութիւն պիտի ստանձնեմ, ինչ պարտականութիւն Տէրը ինծի կրնայ վստահիլ։ Նուիրուինք Աստուծոյ, սիրելիներ։ Եթէ կ'ուզենք փոխուած աշխարհ, եթէ կ'ուզենք աւելի արդար ընկերութիւն, եթէ կ'ուզենք մարդուն խիղճը, իր զգայնութիւնը ետ վերագտնէ, քեզմէ, ինձմէ, ձեզմէ ու մեզմէ շատ բան կախեալ է։ Մենք ղրկուած ենք աշխարհ որպէս աղ եւ լոյս փոփոխութիւն բերելու։ Եթէ աշխարհը չի փոխուիր ու եթէ անարդարութիւնները տակաւին կը շարունակուին, աշխարհը մի այպանէք, եկեղեցին այպանեցէք, եկեղեցիին ներս նայեցէք, որպէսզի տեսնենք, որ արդեօք մենք որքան բան համոզումով կը կատարենք, Սուրբ Հոգիին կրակով լեցուած կը կատարենք եւ աւելի պիտանի դառնալու համար եւ ընկերութիւնը խաղաղութեան, արդարութեան եւ համերաշխութեան վայրի մը վերածելու հեռանկարով կը կատարենք։ Ուստի, նորոգուինք, դառնանք անոր ձեռքերուն մէջ արդարութեան անօթներ եւ առաքելութեամբ երթանք աշխարհ։ Աշխարհը պէտք ունի այս բարի լուրին, աշխարհը պէտք ունի խաղաղութեան հաստատման, աշխարհը այսօր պէտք ունի, սիրելիներ, արդարութեան, աշխարհը պէտք ունի այսօր հանդուրժողականութեան, աշխարհը պէտք ունի Աստուծոյ ձայնին հնազանդ ըլլալու զգայնութեան։ Թող Տէրը այսօր մեզ պատրաստէ, մեզ լեցնէ, որպէսզի մենք այստեղէն պարապ ձեռքերով չելլենք, հապա ընդունինք, որ ես փայտէ աման մըն եմ, ես եղէգ եմ, եւ ես ինչ որ եմ, Աստուծոյ կը պատկանիմ։ Տէր, գործածէ զիս, գործածէ իմ կարողութիւնները, գործածէ իմ ունեցած համեստ ներկայութիւնը, որպէսզի քու հաւատարմութիւնդ, քու սէրդ եւ քու արդարութիւնդ հաստատուի բոլոր սերունդներուն մէջ։ Մեր սերունդին պարտականութիւնը այս է, ժառանգեցինք այս մեր նախնիներէն, եկէք ապրինք այս սկզբունքներով, որպէսզի յանձնենք յաջորդ սերունդին միայն իր փառքին համար։ Ամէն։